Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqtsaq khoertav daef ngae, shaqzanq jeq keuvle tawrler taef-a. Ghaqbaq jir-awr yatanq puq taef-a. Jaqnoeq shaq tsawqdeuq aqdui nae aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur jawrluf mae. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, ghaqbaq-awr nae nawr coqdzae-ir. Aqdui-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur shiq lafyaq khoertav yoerle ghaq mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, aqgeu jeq keuvle tawrler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq aernaeq nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaq larkuv aqsur pyeuf mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, shaqzanq jeq keuvle tawrler taef-a. Ghaqbaq jir-awr yatanq puq taef-a. Jaqnoeq shaq tsawqdeuq aqdui nae aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur jawrluf mae. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, ghaqbaq-awr nae nawr coqdzae-ir. Aqdui-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur shiq lafyaq khoertav yoerle ghaq mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, aqgeu jeq keuvle tawrler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq aernaeq nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaq larkuv aqsur pyeuf mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, aqgeu jeq keuvle tawrler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq aernaeq nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaq larkuv aqsur pyeuf mae. Nuisar zaq larkuv aqsur pyeuf mae. Nuisar zaq larkuv aqsur pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Yeqsur yawjeq majeq dawq ymq ymq-aer maeqnaeq-eu garkawv mae. Tiqjeq-aq, siqyoeq saeq-eu garkawv mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Paqliqsaer tiq ghaq hawr-eu kawqtaf-eu tiq ghaq-euq garkawv mae. Smr jeq tiqjeq-aq, smrma saeqkhoeq-eu garkawv mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqli tiq ghaq byov-ir-euq garkawv mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, aqyuif ghaq-eu garkawv mae. Kov jeq tiqjeq-aq, aqgaf yarkmr-anr gar mr-eu deuq-euq garkawv mae. Siq jeq tiqjeq-aq, muiq-eu Saqmaqliv tiq ghaq-euq garkawv mae. Yaef jeq tiqjeq-aq, yaqmiqzaq yaqguq 10 ghaq-euq garkawv mae. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, smrmuiq smrbaw hawr-eu lafyaq lur-euq garkawv mae. 10 jeq tiqjeq-aq, yaqkhav deuq-anr pyur anaeq yaq-euq garkawv mae. 11 jeq tiqjeq-aq, oermr bar-eu garkawv mae. 12 jeq tiqjeq-aq, smrmuiq smrbaw baw-eu aqdzawq argan tiq ghaq-euq garkawv mae. Heu 12 jeq-eu garkawv, Sanqpaq Yeqsur yawjeq majeq dawq ymq-awr nae maeqnaeq-eu mae. Tiq, yawbae-aq, siqyoeq saeq-eu garkawv-anr nae Miqyaer dawqkawq maeq-eu garkawv maeqnaeq-eu mae. Tsawrhaq armaf mafma tiq meuq sar-ir tiq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq Yeqsur jawrgar uiqlar-awr jawrgar, Miqyaer-euq dawqkawq siqyoeq saeq-eu garkawv-anr nae maeqnaeq-eu mae. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, siqyoeq-anr dur-eu mae. Siqyoeq arnuiv yawmuiq nar, aqgar biqdzae-euq khawf, maqdaef lar-aer maqghae nya-a, yadaef lar mae. Daeflar nar, arsiq yasiq le mae. Teugar durni, Miqyaer-euq dawqkawq khawf yawdaef mirnae, aqsurghaq yagaq nar, khoerghaq-euq lafkhoer tiqnan-aq yadaef lar mae. Daeflar-eu khageuf-eu maqkhageuf-eu-aq, tsawrhaq khoerghaq-anr nae ir-eu taefmae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur Paqliqsaer tiq ghaq hawr-eu kawqtaf-eu tiq ghaq-euq garkawv heulof-aer maeqnaeq-eu mae. Lurkaf sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 9 hawr-eu 14, yawhuiq 18 yawnyir 9 hawr-eu 14 lafkhoer aer-eu, yawqhar yawqha yawtsaq yawdawr ma laer sawr-awr, aqcawq-anr taqnyir-eu tsawrhaq deuq-anr Yeqsur yawjeq majeq heu khmq jamaeq naeq-eu mae. Tsawrhaq nyiq ghaq uqduq tanqnymr nymrma-anr davler-awr guiqlanq sharler-eu mae. Paqliqsaer tiq ghaq, kawqtaf-eu tsawrhaq tiq ghaq mae. Paqliqsaer ghaq nar, yawqhar yawqha taqhuiq taqhuiq-aer, Miqyaer-or, ngar-aq, aqcawq-anr maqdur-eu mirnae nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqcawq lof-aer khoeqdzaq khavdzaq-eu, maqshuir maqdawr-eu, aqcawq-euq miqzaq-anr banq-eu jeq ngar maqmr. Teugar yawfluf-eu kawqtaf-eu teughaq lof-aer maqdur-eu mirnae, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma laer shar-eu mae. Ngar-aq, tiqjawr lafkhoer nyiq nan maqjaq-eu yanr tawq-awr, ngaq nae kharmr kharshar ya-euq yawqjeq navluf-eu lafkhoer, tserbymr tiqbymr khawf ngar nawq-anr damq luf ma laer shar-eu mae. Heughaq shar-eu tsaq mir-a lor? Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mir-a lor? Nyiq ghaq tiq ghaq kawqtaf-eu tsawrhaq mae. Kawqtaf-eu tsawrhaq heughaq arcuiv yawtaw yawf-awr, myavpyawq mqpaw maqciq dir shar-aer noeqshaq duidui-eu mirnae, yawqhar yawqha khanq-anr ter ter-aer, Miqyaer-or, ngar-aq iqbax yaf ma. Ghawqshaq gaqnaeq laf-awq laer shar-eu mae. Yeqsur aer-eu, kawqtaf-eu tsawrhaq khawr-eu Paqliqsaer khoer nyiq ghaq-anr nae aqgeu ghaq tsaq dzaeq-eu nya. Yawqha-euq iqbax yawlaeq-anr noeqpov-awr shar-eu ghaq-anr Miqyaer ghawqshaq gaq-awr iqbax pyaeqnaeq-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq maeqshi Paqliqsaer ghaq navmaqtser kawqtaf-eu ghaq guiqlanq yadzaeq-awr, tsaq dzaeq dawr dzaeq-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Yawqhar yawqha taqhuiq-eu tsawrhaq taqnyir gar yadaq-awr, yawqhar yawqha taqnyir-eu tsawrhaq taqhuiq gar yadaq mae. Yeqsur nae yawjeq majeq-anr nae maeqnaeq-eu nyiq jeq tiqjeq, smrma saeq khoeq-eu garkawv mae. Miqyaer mirkhanq heulof-aer dur-eu mae. Tiq mir-aq, aqcawq yufkhav jir-euq yamq-anr muir-eu tsawrhaq tiq ghaq oe-awr, caer siqyoeq saeqtaq-eu gar smrma saeq khoeq-awr can-eu mae. Muir-eu ghaq nae smrma saeq khoeq ler-awr can-euq khoer, aqmyan yasiq-eu nga laer aernar, caer muiqlar-awr ghovbymq ghovdov dov yamq tsaqlar ngae, smrma nawvlar taq-euq gar yamawr-eu mae. Yaqkhav deuq daeyar yawsanr ghaq jawrgar lar-awr aer-eu, Bawle-or, nawr siqyoeq yawmuiq saeq-eu maqngeur te lor. Tov-aer mar-iq, smrma khoerdeuq aqgar nae dovlar-euq ta laer nar-euq ngae, Bawle ghaq aer-eu, Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq tiq ghaq nav nae saeq khoeq lar-euq taef-a laer aernaeq-eu mae. Yaqkhav deuq aer-eu, Tov-aer mar-iq, ngamaf smrma khoer mof dzae-ir-awq lor. Bawle ghaq aer-eu, Taqmof dzae-ir siq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf smrma-anr mof dzae ngae, caer caer bawr tiq bawr nav-anr ghawr dzae-eu bawle, caer lavluiv yamq tsaqlar ngae keuvni, caer khawr-eu smrma tiqkawv lof-aer daeftawq luf-ur. Caer yaeq yamq tsaqlar nar, smrma-anr jeqhuq yaeq-awr, arjanq janq taq-awr, miqdzaq-anr bafpuiv ma. Khoernar, caer yaeq caer deqluiv-awr, bawsheu nae bawshawr jir-awr, caermar deuq-anr caerjir-anr pi anr-awq laer, ngar caeryaeq caerdiq-eu deuq-anr aernaeq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawjeq majeq dawq heudawq-eu dawqtsuif-aq, heulof-aer mae. Yeqsur aer-eu, siqyoeq yawmuiq saeq-eu ghaq Miqyaer-euq zaqyo mae. Daeyar laer aer-eu-aq, mirtsaq heumir mae. Mirtsaq heumir-anr jawr-eu tsawrhaq-anr, Yeqsur laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeqle-eu mae. Siqyoeq yawmuiq laer aer-eu-aq, guiqlanq dawq-anr narhaq-awr janlar-euq Miqyaer Mirkhanq-anr taf-eu Kalizaq deuq mae. Smrma saeqkhoeq-eu muir-eu ghaq naef Saqdaq mae. Caer lavluiv-eu aryamq-aq, mirtsaq heu arsaq saq-eu arnan-anr aer-eu mae. Caer yaeq caer diq-eu tsawrhaq deuq-aq, mqtav ghaqkhaer deuq mae. Smrma-anr ghov uiq-awr miqdzaq-anr bafpuiv-eu laer aer-eu-aq, mirtsaq arsaq saq ngae nan khoerlof-aer pyeuflar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqnan keuvlar ngae-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq-anr pyaeqghae lef-awr, aqcawq iqbax mrni janr-eu tsawrhaq dawqtawvluf khawr-eu, yawhaiq jeq kharmr-eu tsawrhaq deuq dawqtawvluf-anr, aqyawf-euq mirkhanq lafkhoer nae bisheuq dov uiq taef-a. Khoernar, aqyawfmaf-anr guv duidui lar paq-aer ghae-eu miqdzaq jaev bymr-anr bibaf puiv anr-awr, khoergar ngoerngoer-aer sheuq teufteuv-aer yasaq taef-a. Khoerngae, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq-aq, aqyawfmaf-euq Aqda-euq mirkhanq lafkhoer nanrma lof-aer yawshaef bya taef-a. Naqbawr khar tsof-eu tsawrhaq deuq narhaq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur nae maeqnaeq-euq yawjeq majeq dawq smr jeq tiqjeq-aq, aqlui tiq ghaq byov-ir-euq garkawv mae. Yeqsur aer-eu, aqda tiq ghaq aqli nyiq li jawr-eu mae. Aqli aqnyir ghaq byov-ir-euq ghaq mae. Aqnyir ghaq aqda-anr aernaeq-eu, Aqda-or, ngaq-anr of-eu deuq ngaq-anr birnaeq laf-awq laer sharngae, aqda ghaq aqnyir ghaq-anr of-eu lof-aer, aqnyir ghaq-anr jeqbir birpav naeq jir-euq mae. Aqnyir ghaq aqyawf-anr khar of-eu jeq dawqtawvluf, aqyawf yaghaq jir-euq mirnae, aqyawf-euq pyurshuir dawqtawvluf pi-awr, garmanr kaq-euq mirkhanq-anr ir byov ghae-awr, aqyawf kharmr mawf-eu lof-aer, khardaef mawf-eu lof-aer, byawq gha mawq gha-eu jeq mrmr-aer daef-awr, tiqnan keuvlar ngae-aq, aqyawf-euq pyur tiq baf-iq maqanr ni zmqdzae jir shaw-euq mae. Aqyawf-euq maeqnan caw tae-eu deuq khawf, aqyawf naeq-aer ghawq-ir byov-ir shaw-awr, mirkhanq khoerkhanq-anr maef dui suf duidui-eu yawdui jeq keuvle-awr, yasaq yazanq saeqle-eu mae. Aqyawf mirkhanq khoerkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq tiq ghaq-euq zaqkhav geuf-awr jawr ngae, yawsanr ghaq daeyar-anr aqyawf-anr aqyaf bibo ir-euq mae. Aqyawf aqyaf-anr bidzaq-eu arbaev khoer tiqdaev yadzaq lawnmr-aq laer noeq-eu mae. Aerkhawf, aqyawf maqya dzaq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sharnoeq hawsher. Aqda smrmuiq muiq-awr pyurshuir maqymq jircoer ni jav khawf, maqnar khaq-aer naqlaeq laeq-awr ir byov taq-euq aqli teughaq, aqyaf dzaq-eu jar khawf yadzaq lawnmr-aq, uqma daev taef-a nae laer shaq-eu yawdui keuvler-awr, maeqsaef-awr shir-eu artiv-anr keuvler taq-awr, aqyawf-euq aqda-anr noeqmawr ler-euq mae. Teunavni keuvler-awr nae maqngeur nar, maqnoeq mawrnya-eu tsawrhaq dawrgaq jawr-eu mae. Aqyawf aer-eu, Ngaq da-euq zaqkhav geuf-eu deuq-aq, aqyawf nan aqyawf tiqdaev dzaqdzaq-aer jawr-eu mae. Aerkhawf, ngar beu heugar maeqsaef dzae shaw-iq mir-a. Heu beu laer noeqdov ler-awr, aqyawf-euq aqda jawrgar ghofdmr dzae khof lar-euq mae. Noeqpov noeqpar lar-awr, aqda jawrgar maqghof lar-euq lawnmr-aq, aqyawf yawdaef daef-awr yajawr-eu garma maqdanr-a. Yashir byov-eu mae. Aerkhawf, noeqpov noeqpar lar-awr, aqda jawrgar ghof khof lar-eu mirnae, aqda laqkhaq caer-awr kakhof geufnaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq mawf-eu mae. Byov-ir-euq aqli teughaq aqduimaf-anr aermawf-eu mae. Aqdui-aq, Miqyaer-euq aerdawq-anr maqnarhaq-aer, naef Saqdaq-euq aerdawq-anr narhaq-awr, iqbax mrmr-aer kharbyawq kharmo-eu jeq mr-awr daefluf-eu lafkhoer, shaq-eu yanq-eu jeq-anr yawdui keuvle-awr, yashir-eu arnan keuvlar ngae, ngar aqjeq ghae-eu iqbax baqdanae yashaq-awr, iqbax lafkhoer yashir-eu keuvlar-euq nya heu laer noeqpov lar-awr, Miqyaer jawrpaw ghofdmr dzaelar nar, Miqyaer khageuf gar aermawf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, byov-ir-euq aqli teughaq-anr dur-eu mae. Iqbax lafkhoer, shir-eu mirkhanq lafkhoer, aqdui tsawrhaq dawqtawvluf gar anr taq-awr, shaqzanq nafluf-eu mae. Iqbax maqnoeq pov maqnoeq par ni Aqda jawrgar ghofdmr maqdzae lar nar, arsaq saqngae nan miqdzaq lafkhoer bafpuiv gar yadaq-euq mae. Aerkhawf, aqli teuli noeqpov noeqpar-awr, Aqda jawrgar ghofdmr dzae lar-awr, Aqda hageuf-eu lof-aer, aqdui iqbax noeqpov noeqpar-awr Miqyaer jawrpaw ghofdmr dzae khof keuvlar nar, Aqda Miqyaer nawq-anr iqbax maqtaq-aer iqbax pyaeqnaeq-awr, aqyawf-euq zaq laer sawr naeqlaf taef-a. Ngaq jeq tiqjeq, aqli nyiq ghaq tiq ghaq, aqyuif ghaq Aqda naeq-aer jawr-eu jeqbir of-eu ghaq mae. Kof jeq tiqjeq-aq, aqgaf yarkmr-anr gar mr-eu deuq-euq garkawv yawjeq majeq dawq Sanqpaq Yeqsur aer-eu, mqtav mirkhanq-euq garkawv-aq, heugar dur-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq uqshawq yawnaf-aer dov-ir-awr, aqyawf-euq aqgaf yarkmr lafkhoer garbir mr-eu tsawrhaq sharpov-ir-euq mae. Tiqnan mr-euq ghaqgar poeq pyur marbyav tiqbyav bif ma laer jacaq-awr gar bimr ir-euq mae. Aqcawq yarsmr ir cir jir ngae, yamq-anr laevlaev kawv paw aqyawf par ir haw ngae, gar mr-eu maqjav-aer yawfluf-eu tsawrhaq tiqdeuq-anr aqyawf parmawr-euq mae. Nawmaf ghae ngaq-euq aqgaf yarkmr lafkhoer ghaqgar poeq hawtsaq naeq ma laer, tsawrhaq khoerdeuq-anr aernaeq ngae, aqyawfmaf khawf ir-awr gar mr ir-euq mae. Nanlov coelar ngae tiqpov khawr-eu, nanrma gar khar ir ngae tiqpov aqyawf par ir-awr, tsawrhaq par khaer lanqlaq ir-awr, aqgaf yarkmr-anr gar bimr ir-euq mae. Uqcif paw kuiqjar yaqjar bif yamq keuvlar ngae, laevlaev kawv-anr aqyawf tiqpov par ir-awr, tsawrhaq tiqdeuq gar mr-eu maqjav-aer yawfluf gar parya mawr-euq mae. Aqjeq mirnae nawmaf nan ga-aer tiqjeq maqmr ni jawrluf te laer aqyawf narhaq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq ngamaf-anr gar bimr-eu laer maqpov le-eu mirnae, heulof-aer jawrluf ma laer aer-eu mae. Tov-aer mar-iq, nawmaf jir ngaq-euq aqgaf yarkmr-anr mr ir-awq laer aqyawf paraer naeq-eu mae. Uqcif civle ngae, aqgaf yarkmr-euq yawsanr ghaq gar mr gar aqyuif geuf-awr bi haw-euq ghaq-anr kur-awr aernaeq-eu, gar mr le-euq deuq-anr kur-awr, ghaqgar poeq bifnaeq-awq. Jeqnan nan shaq mr le-euq deuq-anr jeqhuq bif-awr, jeqhuq huq shaq mr le-euq deuq-anr bifshaq shaq-awq. Uqcif paw kuiqjar yaqjar bif ngae yamq-anr mr le-euq deuq-anr khawf, nanlov coelar ngae mr le-euq deuq-anr khawf, uqshawq paw nae uqcif cif ir ngae keuvni mr-euq deuq-anr bif-eu lof-aer, tiq ghaq-anr tiqbyav bif-awq laer aernaeq-eu mae. Yawsanr ghaq gar mr le-euq deuq-anr ghaqgar poeq bif ngae, naqli tiq laf taef-aer mr-euq deuq tiqbyav ya-euq-aq, ngamaf uqshawq paw nae uqcif cif ir ngae keuvni tiqnan nan ga gar mr-euq mirnae, ngamaf yadzaeq taef-a laer noeq-eu mae. Aerkhawf, khoerdeuq khawf tiqbyav ya-euq taef mirnae, yawsanr ghaq-anr ja bu ja doe-eu mae. Yawsanr ghaq tsawrhaq khoerdeuq-anr aernaeq-eu, Ngar nawmaf-anr maershuir shuir-eu maqngeur. Ngar nawmaf-anr sharpov le ngae, tiqnan poeq tiqbyav bif ma laer aer-euq maqngeur-a lor. Nawmaf nuikhanr shir-awr mr le-euq maqngeur lor. Nymq-mr nawmaf-euq ghaqgar poeq yur-awr ghof-ir-awq. Mrshaq shaqle-eu deuq-anr khawf, nawmaf-anr bif-eu lof-aer, ngar bifmawf-eu nuima anr-eu ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq-anr hawngae, yawjeq majeq dawq aqjeq aermawf-eu nga laer aernar, Miqyaer mqmir bae-euq taf nar, Miqyaer-euq gar mrmr-aer zirdaef jirlaf-euq deuq ghawqmyani jawr mae. Khoerdeuq-aq, uqshawq pawnae uqcif cif-ir ngae keuvni mrle-euq deuq-anr dur-eu mae. Nanlov coelar-euq gar hawr-eu mrle-euq deuq-aq, iqnan aqdui-anr dur-eu mae. Nymq-mr-aq, Kalizaq kale-eu aryamq nanlov coelar-euq gar dur-eu mae. Kuiqjar yaqjar bif ngae yamq-anr mrle-euq deuq-aq, aqyawf maqyaf kale-eu aryamq arcuiv taef-aer jav ngae hawr-eu janlar-awr, kakhof-eu jeq ya-eu deuq mae. Aryamq-anr maqtser pav-a. Aqmyan jan nar, aqmyan daef-eu saflar ya-eu mae. Mirtsaq heusiq doe-ir-awr, aqyawf-euq tsawrhaq deuq larni, Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-anr, mirtsaq tsawrhaqzaq muiqlar ni, ngamaf jeq-anr yatanq puq khawf-ir, Sanqpaq Yeqsur keuka maf-anr iryawq maeqhu ir-awq. Nar ngae gawr ngae maqaer, mr ngae shar ngae maqaer, cawqjeq gharduq gar yamr ngae, aqyawf cawpir laf taef-a. Mirtsaq tsawrhaqzaq muiqlar ni, ghaqbaq jeq-anr yatanq puq khawf-ir, Sanqpaq Yeqsur keuka maf-awr, Yeqsur-eu gharduq guir yadeuv mae. Nar ngae gawr ngae maqaer, mr ngae shar ngae maqaer, Yeqsur gharduq gar yamr ngae, aqyawf cawba laf taef-a. Aqpoeq Miqyaer nae biftaq-eu gardeuq, tsawrhaqzaq deuq meuqnar hageuf mirnae, lafyaq khoertav kamq shir-a, Yeqsur-anr shir-a. Iqbaxzaq gharduq yoerler-eu shuiqdeuq mae, Yeqsur aer-eu. Yeqsur keuka maf-awr maeqhu ir yawq lar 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 lar. Yawjeq shawq-iq nga, bawrdzaq saqlaq arbawr deuq shirjeq shawq-iq nga, ghofzaq aqjeq ngaq shaqghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaq Aqkaq nae lavbyov jir shawr-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Kuijir shawr-iq nga. Lawrbaq dawqzaq khar zoer deuq puivjir shawr-iq nga. Yarmof yawnyoer maqjav ni, Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaqluf ma lawr. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr ghae siqduq luf ma lawr. Iqnan nawr ngar tiqli noeqshiq-awr, mirtsaq heu muiqkhof lar nya gharduq nawr jir ngar jir laejae-awr mr muiqkhof ma. Yawjir shawr-iq nga. Bawrtsanq saqlaq arbawr deuq shirjir shawr-iq nga. Bozaq arjir ngaqshaq ghae, Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Kuijir shawr-iq nga. Lawrbaq gawqzaq khar zoer deuq puivjir shawr-iq nga. Yarmof yawnyoer maqjav ni, Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaqluf ma lawr. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr ghae siqduq luf ma lawr. Iqnan nawr ngar tiqli noeqshiq-awr, mirtsaq heu muiqkhof lar nya gharduq nawr jir ngar jir laejae-awr mr muiqkhof ma. Nawr jir ngar jir laejae-awr mr muiqkhof ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.